pajatu pachewa pali mawu aja amene amanena kuti fisi ndi fisi olo achitidwe zabwino samayamika. Makosana atangoganizani mtsogoleri wa dziko apita muthalika pomwe kunali chikondwerero cha independence pa 6 Julayi paja analengeza zona kuti khululukira akaidi okwana 134 ndipo tinaona zona kuti nthambi za ndende zinamasuladi akaidi okwana 134 komano chosekesa ndi chonena kuti mmodzi mwa anthu amene anamasulidwa ndi andendewo posati chikhululukiro chimene mtsogoleri wa dziko apita muthalika anakhululukira magetsi amene azapezekatu zona kuti anthu amenewo amafuna kuchitidwa kazatu after nde kuti atambwandira pomwe amabaso mbuzi pomwe wangodusa masiku ochepa after nde kuti atakhululukiridwa kutheka ena kumazadabwa kuti imeneyonso ndi ititi ndaninso amene wachita kusaweruzika kutewo ndithu makosana dzulo mwayi apolisi kuchokera ku ntchisi boma bwezino adolo ena ake atachitidwa kazatu after nde kuti atapita kukaba mbuzi pomwe pangodusa masiku ochepa pomwe mtsogoleri wa dziko apita muthalika anawakhululukira kuchokera ku ndende. Okay, makosana chimene chinachitika nchona kuti adamene tikuyankhulawo dzina lawo ndi a Collins Kalanda zaka zawo zakubadwa ndi kuti ndi 22 monga amene tafotokozera kale kuti dasi zinamtole ndi zikuona kuti mbuyo mu palamulanso mulandu zomwe zinapangisa zona kuti awamange akhaletu ku ndende ndi after kuseweza ku ndendeko amene mtsogoleri wa dziko apita muthalika ankakhululukira akaidi amenewo iwonso anali pa ndandanda amenewo ndi after kuwakhululukira chani potengeranso kuti ali ku ndendeko ananesa kuti asintha chani mchitidwe otolatola ndi kuti awusiya. Zimenezo ndi zimene zinapangisa zona kuti akuluakulu ku ndendewo awayike pa ndandanda wa anthu oti akhululukidwe ndi mtsogoleri wa dziko komano osadziwa zona kuti amangobisala chabe khalidwe la kubalo ndi kuti linali kupitirirabe ndi zinapezeka zona kuti dzulo Collins anapita pamudzi wina wake umene umadziwika zona kuti Chimwankhuku mboma la Ntchisi ndi pamudzi umenewo pali mkulu wina wake yemwe dzina lake ndi Yamikani Phiri. Mkulu amenewo ndi mulimi ndithu amachita ulimi osiyanasiyana kuphatikizapo ndi kuti amaweta mbuzi kumenekoko ndi zikuona kuti Collins anazaona zona kuti mulimi ameneyo kana azasunthapo chani anali ku nyumba kwake chakumadzulo choncho pakatali ndi kuti ndi pamene pali khola la mbudzi zake pasinoto Collins kuzembato kumeneko kuita mkholamo kuyambato kusenza mbuzi kumeneko ndi madziwa kale kuti mbuzi imatha kukuwa nthawi zina zake ndi mbuzi imene nazakuwa zachilendo zija zomwe zinapangisa zona kuti Ayamikani thamangire kukholako kuti akaone kuti chachitika ndi chani kuti mwina ndi fisi amene akugwira mbuziyo atere anapeza zoti akumana ndi Collins nakoto Collins ali m'manja ndikuti kwinako Ayamikani akukuwazo cholinga choti anthu athamangire kumeneko athandize kugwira mbavayo ndi after community yafika kumene kunaliro kuponda osati masewera ngati akupha njoka chani posatira zimezi anthu ena akufuna kwabwino atana zona kuti Collins apopo ndi kuti atha kuphedwa ndithu ayambira foni polisi ya ku Ntchisi ndi polisi inathamangira kumene pafika kwapeza ndi kuti Collins akupondedwa osati masewera kenakono ndi kuti polisi inatola kwaponya mkhuza kasiyalo mchitoposi ndi afika mchitoposi kwamba kwafunsa mafunso awiri atatu ndi pamene zimadziwika zona kuti amenewa ndi amene angochoka so kumene kundende posatira kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika anakhululukira anthu ndiwo anali pa ndandanda wa anthu amene akhululukiridwawo ndimene ndithu nkhani zake zinayendera kumeneko. Leno wotenga ndi amene amayankhula ya polisi ya Ntchisi amene watu ndi Salome Ziyambo amanena zona kuti amene Collins akamaliza kulemba statement ndi zina zotewa akhalano akupita nawo ku bwalo la milandu kuti akayankhe mulandu okhoza ndi zinamtole umene achita panepa ndi akunena zona Collins pamudzi umene anangopita pachabe kumene umudzi wakwawo umadziwika zona kuti chayamba pomwe kulo kalumo mboma limene la Ntchisi nkhanizo zosakhala bwino mwene anthu ena kundendeko amakhala akufunafuna mwayi ngati umene kuti tachitidwa chifundo ngati chimene chindi kutulusidwa chani komano akapeza zoti amene akatulusidwa ndi zinamtole oti onesa ngati asintha chani komano zonsecho ndi kuti sanasinthe andino tikatsata bwinobwino mmanarratives amagayizi akundende amanena zonde pokhululukira anthu ngati amene mtsogoleri wa dziko akapanga pardon anthu amene amatengedwa amakhala zona kuti aonesa chikhalidwe chabwino kapenanso ndi kuti akudwala penanso amatha kutulusa anthu oti ndi achikulire pena zifukwa zina zimakhala zokhuza ndi maphunziro chani pano potenga ndi zaka za mkulu ameneyi potino zaka zake zinayi 22 ngamutuluse pa criteria yonena zona kuti iye munthu wankulu kapena kuti amadwala chani olonso maphunziro ayi komano anamutulusa mwina anaonesa ntchito zabwino kuti wasintha komano chilungamo chona kuti anali asanasinthe amangoonesa ngati wasintha komano khadwe lake lakubalo linali lilipo ndithu so unfortunate andino anthu ena akamapeza zoti ali kundende kumene amangidwaso oti ndosalakwa pena tchimo la ena ake ndi limene napangisa zona likathire mundende mmenemo ndito mwayi ngati umene wapeza kuti alibe sapeza mwayi ngati umene kono mwayi umapeza kuti wakapita kwa zinamtole ngati umenewa ndi mwina imakhala tactic trick imene magayizi amene amakhala kusewera kundendeko mwina akamayandikira munyengo ngati imeneyi yoti mtsogoleri wa dziko afuna kukhululukira anthu chani ndi mwina amatha kuonesa ngati anasintha ndi anthu okhulupirika pano pa chilungamo mkufuna kuti angopeza mwayi woti apite kunja mwenenso akapita kunjako ndi kuti zochitika zake ni ngati zimenezi nkhani yokhuzanatu
ndi khululukidwe kwa anthu makamaka pa mfundo yonena kuti anthu ena ake amakhala kufuna mwayi ngati umenewo koma mwayi samaupeza. Ngati ena tinatsatira bwinobwino masiku apitawo kunali tonkhani ku Tcholo police station pomweno a Blantyre Synod mu mpingo wa CCP kumeneko anayitanisidwatu ku Tcholo police station ko after ndekuti mmodzi mwa amene anali khristu wawo kumeneko yemweno dzina lake ndi Natali Saidi anamangidwatu kumeneko ndipo anamuchaja zaka zokwana 5 pa mlandu woti anasokoneza ndalama za mpingo umene wa CCP. Atazindikira kulakwa kwake anayitanisatu akuluakulu a mpingo amenewo kuti amukhululukire kumeneko pomweno kuseva chilango chake kundende kumeneko panali pa 9 Julayi chaka chimene cha 2026 pomwe akuluakulu amenewo anapita kukakumana ndi Natali Saidi pomwe amafotokoza pempho lake kuti akuluakulu a mpingo maso mpingo wonse wa CCP kumeneko Blantyre Synod umukhululukire mlandu umene anapalamula onse mlandu wakunena zona kuti anasokoneza ndalama za mpingo zokwana 15 miliyoni malawi kwacha pamene anali treasure pa mpingo umene wa CCP ku Chiradzulu kuti panali machechi okwana 55 ndi ndalama zochoka machechi amenewo ndikuti zachopereka kazachani zachitupa ndi zina zoti amasunga ndende adona amene asaidiwa komano kuipa kwake ndalamazo ndikuti amasunga nyumba ndipo amene amasunga ndalamazo sankaziwa zona kuti amuna ake amakhala kutawa so ndalama zimene zimakagwisa ntchito njira zina ndipo amene ankazindikira zona kuti ndalamazo zatha inali too late ndi ampingo afuna ndalama zawo chani kumfunsa mafunso awiri kuti afotokoze ukanikaso fotokoza kuti ndalama wapitisa kuti amuna ake ndikuti asokoneza ndalama zimenezo adyaka ndikuti amamwera kachaso zosadziwika bwinobwino kapeza zoti mzimayi ali m'mavuto nkhani inapita kubwala milandu after ndikuti polisi itammanga chani kumeneko kumene anamugamula kuti akhale kundende kwa zaka zokwana 5 kuti anasokoneza ndalama za mpingo. So titha kuona zona kuti anthu ngati amenewa akhala zona kuti apeza mwayi ngati umene wakhululukiridwa ndi mtsogoleri wa dziko atha kuyamika kwambiri komano mwayi umapita kwa zinthu zosasinthika nkomwe pacha anthu akapita kundende amakhala kuphunzira ma skills osiyanasiyana chani cholinga choti akapeza mwayi ngati umenewo kapena kuti chilango chawo chikatha akapita kunjako akambe mwayi wina akhale responsible citizens komano zimene zimachitika ngati zimenezi azoti atulusidwa chani apita kunja ampaso kapitiriza khalidwe lakuba ngati machitira akolinze pamene pamene zisonzi zimene zimapangisa zona kuti nthu ena ziro zachala anthambi ya ndende kuti ndondomeko zimene akugwiritsa ntchito potulutsa anthu ngati amenewa mwina zimakhaso zosalongosoka bwinobwino kuti mwina amatha kuyenda njira zina zake zachinyengo chani potulutsa anthu ngati amenewa si anthu oyenera kuti anakatha kutulutsidwa mapeto ake ndi kumene kwamapeza kuti atuluka kunja akapalamulaso milandu andino mwina anthu andende anatulutsa ndithu bwinobwino kutengera kuti mwina anaonetsa chikhalidwe chabwino komano apita kunja ndi zimenezi kachitaso kusaweruzika ngati kumeneko andino anthu azatokera tsiku nake sazayimbiranso polisi kuwadziwitsa zona kuti agwirasi zina ntolinga timene alili akulinziwa ndi nthawi imeneyo ndikuti sadzapezanso mwayi wopulumuka ndikuti adzapeza zoti amuchita kazaro ndithu ndifa anthu amatopato ndi khalidwe lako munthu andino nthawi zambiri munthu akapita kundende cholinga chake ndichofuna kuti kumeneko chako akaphunzire chikhalidwe china akamabwera mu society azakhale munthu olongosoka azakhale nzika yodalirika bwinobwino yoti anthu nkumayidalira mmodzi komanso society kumadalira zoti tili ndi munthu wakuti andino kumapeza zoti munthu wapita kundende amoti akasintha kumenekoko akapezeka zoti akabweranso chimodzimodzi so apapa zingoonesa zona kuti zoti azasintha akolinzi pamenepo pandoti sazasintha ndithuti ndi chikhalidwe chawo komano chikhalidwe chimenechi kumapeto kwake azapeza zoti anthu awatopera awabusa moto kumene ndithu nkhani zake zayendere kumeneko. Anyways makosana nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti sizinamtole amene akhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko masiku apitawo pa chikondwerero cha 6 Julayi anapulumukiratu kamwa mwa mbuzi after ndeti community atafuna kumuchita kazaro posatira kuti anaba mbuzi konchisi ndati polisi inapita kampanga rescue kumenekoko ati maganizo amene alipo titofotokoza comment section kumati kamapereka tiumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Maya News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndioti zitha kufikirani mosavuta.